Hello guys, mga kabukid, nindot kay view diri sa among uma guys. Tanawan nyo guys, nindot kay diri guys sa bukid namo guys. Tara panay guys sa bundot. Mauni akong gigunahan diri guys, diri tiwasuno na akong guna guys. Nindot kay mga view diri guys, malingaw jud ka diri sa bukid, mawala imong stress, digid mo tukar guys ang imong stress diri sa bukid. Nang maintain ko diri sa bukid guys. Nindot kaayo guys. Mauro sa to guys. Okay. Maggunas ako guys.